amis photographes, bienvenue sur la chaîne La Pause Benoît. Aujourd'hui, on va faire une vidéo sur les masques de luminosité. Dans Affinity Photo, on n'a pas de cale de réglage comme Photoshop a d'ailleurs. Alors, par contre, il y a une façon de contourner un manque dans Affinity Photo qui fonctionne très bien. Alors, cette vidéo est dédiée à cette astuce. On se retrouve dans l'interface immédiatement de Affinity Photo. Les masques de luminosité vont agir sur les tons clairs, les tons médiums et les tons foncés. Alors, la première manipulation qu'on va faire pour créer un masque de luminosité, on va aller dans la barre outils, outils rectangle, puis on va venir créer le rectangle ici. Vous pouvez choisir la couleur que vous voulez pour le rectangle. Moi, ici, je prends le rouge, puisque déjà dans Affinity Photo, lorsqu'on utilise certaines fonctionnalités, il utilise le rouge pour masquer. Par la suite, on va aller dans le menu Organiser, puis on va cliquer sur Grouper. Je vais vous expliquer plus tard pourquoi on crée un groupe ici. Notre calque groupe étant sélectionné, on va venir ici cliquer sur la petite roue, puis la fenêtre Options de fusion va apparaître. On a ici deux fenêtres. Évidemment, ça va être la fenêtre de droite qui va nous intéresser, puisqu'on n'agit pas sur la photographie en tant que telle, l'arrière-plan. On va agir sur des plages de composition sous-jacentes. Je vais vous expliquer un petit peu ici, cette fenêtre-là, qu'est-ce que ça correspond. Alors, si j'abaisse le côté gauche de ma droite, ça va agir sur les tons clairs. En baissant nos tons clairs, ça révèle de plus en plus notre photographie et ça révèle en même temps les zones claires de la photographie. Si je m'en vais vers le centre ici, j'agis plus ou moins sur mes tons clairs à ce moment-là. Vous voyez, si je m'en vais de plus en plus à droite, la zone claire sur la photo se réduit de plus en plus. On agit de moins en moins en fait sur les réglages sur ces zones. Alors, c'est à vous d'ajuster selon sur la zone claire, les zones claires que vous voulez agir sur votre photographie. À l'inverse, ça va être les tons foncés. On va vers le centre. On voit là, c'est encore plus évident pour les tons foncés. On a toute la partie en rouge ici, là, ça va agir sur les zones foncées, puis ça n'agira pas sur les tons clairs, le ciel et les flaques d'eau ici. Ici, on a la case linéaire qui est cochée. Si je la décoche, finalement, ce ne sera plus une droite, mais on va agir sur comme une courbe. On va accentuer les zones foncées ou le réduire. Alors, notre réglage va être plus ou moins appliqué. Pour cette vidéo, on va servir de l'exemple du ciel, les tons clairs. On va prendre un calque de réglage courbe pour l'exemple. Alors, je vais aller dans mon menu Calque, nouveau calque de réglage, courbe. Là, on voit que le calque de réglage courbe se place au-dessus de mon groupe. Si on veut que ça s'applique dans le groupe, on va juste prendre notre calque et venir l'intégrer dans notre groupe ici. Là, si je prends un point quelconque sur ma courbe et je le déplace, je m'attendrai à ce que les réglages soient visibles, mais il y a une petite problématique ici, puisque à l'intérieur de mon groupe, la photo n'est pas intégrée, puisqu'elle est à l'extérieur de mon groupe. Alors, je vais simplement choisir mon calque arrière-plan. Je vais cliquer du côté droit de ma souris pour dupliquer l'arrière-plan. Après, je vais venir l'intégrer dans mon groupe. C'est important également que mon calque arrière-plan qui a été dupliqué soit dans le groupe et en dessous des calques de réglage pour que ça s'applique. Alors, je resélectionne mon calque de réglage courbe. Et à ce moment-là, lorsque je vais jouer avec ma courbe, vous allez voir, ça va jouer sur mes tons clairs pour éclaircir ou assombrir mon ciel. Je vais décocher le réglage courbe. Alors, ça donne un petit peu de volume à mon ciel. Je pourrais par exemple venir créer un calque de réglage exposition, augmenter l'exposition des tons clairs de mon ciel en essayant de ne pas trop cramer le ciel. La même chose pour donner un petit peu de vibrance et de saturation. Voilà. Et je pourrais renommer mon groupe masque luminosité
On va marquer entre parenthèses clair. Puisque si vous créez un autre groupe avec un masque de luminosité pour les tons sombres, à ce moment-là, ça va être plus facile de les identifier. Une autre façon de procéder, c'est avec un seul calque de réglage. Alors, par exemple, si je veux augmenter la luminosité au niveau des tons foncés ici au bas de l'image, alors je vais aller dans calque, nouveau calque de réglage, et puis on va prendre un calque pour la luminosité ici. On va augmenter la luminosité. Là, évidemment, ça s'applique sur toute l'image. Là, après, je vais venir cliquer sur ma petite roue ici, puis je vais jouer sur, on va dire, mes tons foncés en bas ici. Par la suite, je vais venir sélectionner dans ma boîte à outils ici l'outil pinceau. Puis, je vais revenir repeindre mon ciel ici parce que je ne voulais pas que ça s'applique sur mon ciel. Si je veux réajuster encore, mettons, avec plus de contraste, je recommence l'opération. Voilà. Augmenter un petit peu la luminosité encore une fois. Le désavantage de cette technique-là, c'est que c'est un calque de réglage à la fois. On ne peut pas mettre... c'est pas la même technique lorsqu'on crée le groupe ici. Comme d'habitude, on peut aussi jouer avec l'opacité de notre réglage. Si on trouve que c'était trop éclairci. Après coup, on vient jouer sur le bas de la photo au niveau de notre réglage. Voilà ce qui complète ce tutoriel sur l'astuce pour créer des masques de luminosité dans Affinity Photo. Alors peut-être me laisser un commentaire si vous utilisez cette méthode pour créer des masques de luminosité pour votre touche photo, pour les tons clairs, moyens ou foncés. Alors je vous remercie de votre attention et on se dit à la prochaine.